Koperative Mbegera Bunini ni kimwe mu bigo bikomeye ubu mu gihugu cy'u Burundi mu bijanye no gutegura imbuto zirobanuye zimeze neza za kijambere na cyane bazwi nko mu gutegura imyumbati ibanguriye canke yomekereye isanzwe izwi nk'imwe myumbati idasanzwe ishobora kwimbuka ko ibiro 100 canke birenga bivanye na karere canke ko umuntu yawitayeho uwo mwumbati ushobora kwimbuka ko umwumbati upima imetero 2 zirenga ushobora gupima ibiro biri hagati no kuvuga bishobora gushika no ku 15 ari mwumbati umwe. Ibi rero benshi bagiye barabwira ko amakiga bavuga bati bino bintu kumbura hano mu Burundi umenga ni ibintu abandi bo bamenyere nko hanze. Koperative Mbegera Bunini irabikora, ni zimwe mu mbuto isanzwe igwiza. Uko iminsi igenda irahera niko abantu batandukanye bagenda bavuga ati eske bino bintu birashoboka, bino bintu birabaho. Amashirahamwe rero amwe ibigo vya leta bikorera utwabo, aba diaspora, abantu bari hanze bamaze igihe bavuga bati muntu mbere yo gutegura sezo ikurikira no kuvuga mu mwaka utangura kugira ngo twese duhagurukire rimwe dutangure kwiruka ku mbona kazoza n'umuvuduko udasanzwe, birasaba ko tubanza kwanza buno bumenyi tukabugira ko ubushakashatsi tukashika ku kibuga tukaraba uko ivyo bintu bikorwa, tukaraba ko bishoboka, tukaraba ko gwaruka ruhari dushobora kugira ubumenyi muri ivyo bintu kugira ngo dushobore kuronka imbuto zikwira bene gihugu bose, zikwira ibihugu byose bizikeneye kugira ngo umwaka uzane hazogire ababura imbuto byitwaje ko kumbura ababikora ari bake. Rero hari amashirahamwe amwe yatanguye kurungakayo ugwaruka kugira ngo baje mu massage barabiko uko bikorwa binabaye ngombwa bavyige. Aba rero mubona ni bamwe mu bari babishikiye mu kigo aho Koperative Mbegera Bunini ikorera, ni mu ntara ya Butanyerera muri commune Kayanza neza na neza mu Kabuye. Reka dufatakanye twumvirize bimwe mu byaranze n'urugendo cabashikanye mu Kabuye uko ibikorwa bitunganije. Reka duhakanya Emmanuel Barukinamwo atangura atwidondora atubwire ibikorwa ko bitunganije, turaza guhana kanya bano bamwe muri no gwaruka batubwire impamvu uru rugendo rwakozwe. Yewe ubwa mbere sanzwe ndi umuyobozi wa Koperative Mbegera Bunini ikorera muri commune Kayanza zone Kabuye intara ya Butanyerera. Ikidukoranije ngaha kuyu munsi wa mbere hari ikigo cyaje kiraraba ibikorwa turiko turakora, kirashima ibikorwa turiko turakora, hanyuma baradusaba ko boshobora kuraba muri gwagwaruka usanga ruriko ruraheza amashuri ugasanga nta kazi rufise, bagategera akazi muri leta ha kwiyumvira kugira bazoshobore gushira inguvu hamwe nabo kugira yitunganiriza imigambi. Babona rero akaryo keza ko kudusaba uburyo muri koperative iwacu Mbegera Bunini tubigisha kugira nabo biteze imbere baharonkera ubumenyi bwishi kugira buzobashikane kuri ya mbona kazoza ya 2040 igihugu cifashe na 2060 igihugu giteye imbere. Koperative Mbegera Bunini ku batayizi ni koperative de jeunes yishize hamwe kugira yitunganirize imigambi, na cyane ko hari bamwe usanga mu gikorwa runaka bariko baragishiramwo mu busamazi. Twebwe rero twashize inguvu hamwe kugira twitunganiriza imigambi kugira dushobore gushika kwihangiro ryiza twifuza. Aha muri Koperative Mbegera Bunini dusanzwe dutegura igiterwa kijanye na greffage, igiterwa cy'umwumbati womekereye bamwe bita ngo yimishije abandi kubangurira. Hambavu yaho tucatwongera tugategura igitoke ca kijambere cujuje ubuziranenge kitagwara tangwara gifise. Dufise mu bwoko bwishi amavariete atandukanye, tugashobora no gutegura igiterwa c'amavuka ya kijambere amahasi, na cyane ko ubwa mbere twabanje gutegura igiterwa c'amavoka. Tubona rero ko bidahagije ahubwo ari kongezaho ubumenyi kuko twarategura amavariete atandukanye y'igiterwa c'ivoka, guhera ku mahasi, ku mashokete, ku mafueti, ku mabote witi bot set, etinger n'izindi nyinshi cyane kuko uburyo turabuzi bwishi bwo kuzitegura. Tucare dutegura n'igiterwa c'umwumbati womekereye ushobora gupima 250 abenshi barabibona no kungene
igiti kimwe gisoromye cyeze gishobora kwikorera abagabo bane. Rero tugategura n'igiterwa cy'umuzabibu uhingurwamo nk'umuvinyu, bamwe usanga batanayimenyereye baje ngaha muri koperative Indegera Bunini Iwacu barayibona, bakabona n'igiterwa tuba turiko turakora kijanye na olive. Turabitegura, turafise mw'ivyo dutegurira indani muri koperative Indegera Bunini, abenshi bahashitse niho baca babona ko ari koperative iri kukivi. Rero turabahaye ikaze ngaha, turabahaye n'ikaze muri koperative yacu. Izina ni Ndayambaje Terence, nkaba arije naje nserukira urugwaruka turi kumwe nk'umuderege wabo. Twebwe rero tukaba twarungitswe, novuga ko ari nka leta, kuko mu bushikiranganji mu bwo bujeje harimwo urwaruka n'inkino n'imico kama. Bakaba bararavye baravuga ati ngaha mu Burundi turavye urwaruka rumwe ruraheza amashuri nta kazi, abandi nabo bakaguma bazerinze ngo barindiriye akazi ka leta. Tereka turabe ko hariho koperative twabonye imeze ukunuku turungikeyo urugwaruka, ariho mubona twaje kugira ngo twishikire kuri tere turabe ibikorwa. Rero sagaseseshwa rumuri jewe nabo turi kumwe ngira twahimbawe ibyo twabonye ngaha. Ego nivyo baravuga yuko benshi baba bashaka akazi ka leta, ariko twabonye mu gihe umuntu aba yakurikiranye nk'inyigisho ngaha, ni byinshi twabonye: kubangurira imyumbati, guhingura kugira turonke imivyaro y'ibitoke, kugira greffage, kubangurira amavoka ya ruhere, ya shogete n'ibindi vyinshi tuzomenyera ngaha. Ego nivyo sinovuga ngo nta uzova ngaha atakuye ubumenyi, kuko niyo ako kazi ka leta umuntu atokaronka mu kiringo twumvise tuzomarana ngaha namwe, tukaba dushoboye kuba twatahuye neza mutwemereye mukatwigisha nk'uko twumvise hariho umu engineer ngaha w'umugoronome asanzwe akurikirana ibikorwa byanyu, tukava ngaha twamenye natwe kubangurira umwumbati ushobora kwimbuka ibiro 50. Ndibaza ngaha uteye ibiti dufate 50 gacugwiza kuri kimwe n'ibiro 50, 105, usanga ari umwimbu mwinshi ushimishije. Rero twakengurutse, twanahimbawe, kuko tuzohigira byinshi. Wanashaka hagati yacu turashobora guca tuvuga ati ubumenyi twahakuye bikunze nitwakurikirana, turabona yuko naho nuwo duhana ako kazi ka leta atako twaba tugikeneye, mu gihe ibyo tuzoba dukuye ngaha tubona ari ibintu vyiza kandi vy'akamaro. Ikindi naco, ego hasi si twese mu gihugu, ngerageje kuvuga mu gihugu cose, si twese koperative Indegera Bunini iri mu Kabuye, ntiri Bujumbura, ntiri Bubanza, si twese twashitse ngaha, ariko urumva ko hari ico tuzoba tujyanye abandi. Ngira tuzogerageza kuza turavugana n'abandi shabure, namwe muvugane nabo ico kigo caturungitse, kuko urabona nk'ubu hatwebwe ko hari ico tuzoba tujyanye benshi, urugwaruka tuba twariganye, abo bandi baba barize amashuri. Kuko je ninava ngaha nzi gukora nkaronka umuvyara w'igitoke, inzi kugrefa, kubangurira umwumbati, inzi kugrefa ivoka, vyinshi numvise tuzomenyera ngaha. Urumva yuko hariho benshi bazoba bahomvye, tuzoba turi kuri nivo imwe mu gihe tuzoba twize twese, ariko benshi bazoba bahomvye. Ego muri make twashimye, twakengurutse, turabona ko tuzohamenyera byinshi, ahubwo novuga ati twari twaratanze. Mazina yanje nitwa Tuyishimire Evode, nabo twagendanye twabonye ibintu twavuga ko vyitwa ko bitangaje tutari twarabonye mu ishuri. Rero kuba twari tugiriwe amahirwe kugira ngo tuze muri stage, hama tumenye ubu buhinga abandi batari bazi. Nk'akarorero nk'ibintu bijanye na olive, ibintu bijanye n'imizabibu ntavyo twari tumenyereye mu Kayanza. Mugabo kubona ubu tugiriwe amahirwe, turiteze yuko tuzohakura ubumenyi, hama ubwo bumenyi natwe ntitubwisangize tuze tubuha abandi, hama bizoshoboke vy'ukuri yuko natwe dukoze koperative uzosanga natwe twitejeje imbere kandi tukirwara. Bwa mbere n'agateka twe twatewe, ikindi naco turumva yuko
biratuma natwe impano zacu zija ahagaragara, hama izo mpano natwe tukazisangiza abantu. Ikintu nobasabira nuko amakoperative ashobora kuba menshi, hama ayo makoperative abaye menshi urumva yuko duca dushobora kuronka twese ahantu hatandukanye. Ikindi naco abo bantu baba baronse uburambe mw'ivyo bintu baba bize, nabo baca baja muri ya makoperative. Amakoperative rero agwiriye bica bituma na ba bandi baheze amashuri hama nabo ntibashobore kuronka ubwo bumenyi, bamenye ukungene ahantu bashobora kugenda kugira ngo baronkere ubwo bumenyi. Twebwe ico twosaba nuko bivanye n'ivyo twabonye bihakorerwa, hakorerwa ibintu vyinshi, baragrefa amavoka, imyumbati. Twebwe mu bisanzwe twashimye kandi tuzohakura ubumenyi buhambaye. Twosaba leta yuko hoza n'abandi bakiga kugira bashobore kwibeshaho batarindiriye ngo bazoronka akazi ka leta, ariko bonyene bagashobora kwihangira imirimo bivanye n'ubumenyi bakuye muri koperative Mbegera Bunini.